Mi go dilê min dişewite, ax yeman, yeman. Mi go ez sibî de radibim, ez danê vara dinalim yeman, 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 yeman. Ah, yeman, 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 yeman. Sonerê ma. He, çi deman, vajî. Qeda to. O çik o? Destûnê xo kerdê cêbê xo. Payîz o, serd o, ma veşeme ra, dara pelê xo kerdê zerdunî. Ya. A çeqer bîye, hînî yo? Ya. Ser rindek asenê, he? Serê ma ke verde, ma kî beme çeqer. Heya, heya. Jê daru. Ma kî rojê ênê zê dara pelanê xo keme çeqer, hînî yo? Keme çeqer. Ya. Rojê esta, rojê çîn a. Heya. Se bikerîme nika, bernamê xo ya kerîme, koterîme Sonerê ma, ti vaze. Nêdoxê ma yê delal, ma na dem de suka Erzurum de, hetê Xinis de, dewanê Xinis derîme. Sonerê ma sima rê va, heya, ma raşta raşt kî ameyme Erzurum derîme, meymanîye derîme, sayê ma hona çîyê nêdîyo, sima kî nêdîyê, badêna pêro pîya vîneme. De hadi ma şîme. Hadi şîme, hadi şîme. Ma xeber guret zaf weş ma şi. Ya. Ma jî va şime tay ser kîme, qat kîme, pekî ma jî vecînme dîna de. Xeber ma şima bîye zaf rind bî. Qesey bikere. De hadi, de hadi, de hadi, de hadi, de hadi, botu şi, zaten cayra nêvejîna. Şima jî. Goşê, goşê ma berdin na cinike ya. Navê mi Rindê. Rindê. He. Seke rindek a. He, he. Hadi çay bervena. Kesik. Meberve. Sata virêne mi rê vake ke cigera mi ez aye ra dayîna jêde hes ken. Hênî yo. Ez zaf ci ra hes ken. Aha. Vana ke ez ci ra zaf hes ken. Ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavêşînim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê. Nîyadoxê ma yê rindekî, nîyadoxê ma yê delalî, nîyadêrê sima kî eve çimunê xo vînenê, mîkrofon destê ma der o, ma onca fetilîyayîs derîme, ma onca meymanîye derîme, ewro linga ma gina ve kotî, ewro kî linga ma gina ve suka Erzurumî. Ameyme Xinis ser, dewunê Xinis de ho rê meymanîye keme, ewro kamcî dewe derîme sima, sima rê sifte vajîne, dewa Taşbudak derîme. Taşbudak vîna? Ha, mi rastîye vato, xelet nêvato. Ma ve xêr dî sima rê. Xêr, xêr bi selamet, sima xêr amê çima ser. Sare û çimê sima wes bo. Zaf ma begle kerdo, rind ke sima amê, ma sima dîyê, ma zonê xo xo vîr ra nêkeme, her zaman zatî zonê ma o. Ma teqîb kenîme. Ha. Ma her zaman wazenîme sima bêrê. Aha, nika nîyadoxê delalî, ez sima ra çîyê pers bikerî. Na qeşî ra dima, na qeşî ra tepîya qesey kuna ra mi? Nê. Gune ez vengê xo bibirnî, moa mi qesey bikero, pîyê mi qesey bikero. Xo nas kerdene de. Namê xo mi rê vaze. Namê mi Rind a. Rind a? He. Sare û çimunê mi ser. Ser çimê to wes bê. Rinde. Ha. Apo, raştî kî Rind a? Rind a, Rind a, namê da Rind a. Heq kena. Rind a. Jê namê xo Rind a? Rind a. Hê rind. To rê ke rind o, ma rê kî rind a. Namê da Rind a. Ya. Wa xo sifte pers kerî, wa ti kî xo nas kerdene de. Ez îta Kosa ra wanê. Ya. Rindê sima xêr amê, çimanê ma ser amê. Şikir ke ma sima dî. Yo, roa sima açixe bo. To rê ki vajî ande. Roa sima kî açixe bo, namê xo mi rê. Namê mi Xanim a. Xanim a. Duzgîn a. Ha, Xanim Duzgîn. Xanim Duzgîn a. He. Sare û çima ser. Nika sira apê mi der o, apê mi mi rê tayê qesey bikero. He. Pers kerî, çi qesey bikerî? Ez pers nêken. Ha, pers nêken. Ewro to rê pers çin ê. Ha. Ti nîya mîkrofon ken derg, ti ke çi wazena ey qesey bike. Tamam. Xo nas kerdene de, dewe ser o qesey bike. Tamam. Ha. Namê mi Husên o. Sare û çimi ser. Ser çim wes bê. Zaten ma sima rewena waştêne, ma sima zaf izlemiş kenîme. Xebera mi esta, kanala kule izlemiş ke ve kanalê sima, kanalê sima zaf weşê ma sono. Ma wazenîme ke tim tim bêrê. Miletê ma bîyo açix, rind o, temiz, her çî ma düzenli yo. Çi rind, çi rind. Ma na, he, ma na zaf waştêne. Ma kî hên wazeme, ey wazeme. He, ma na waştêne ke sima bêrê zaten. Şikir ke sima amê, ama feqet însanê ma dewe de kêmasî esta. Ha, o başka, başka çî çin. Kêmasî çik a? Aw, o çina? Miletê ma, nê, nê. Miletê ma dewe de nîyo yanî. Milet şîyo. Şîyo Xinis. Şîyo Xinis? He. To nêbeno canê yîne wesê bo. He. Ne, yanî daha sima na tare, sima de qesey keme. Dewe de çi esto, çi çin o, ala qesey bike. Ule dewe de. Sima çi wazenê, çi hîs kenê? Dewe de çi çin o, dewe de weşîya, her kes îşê xo keno, ma îta temelê ce meyve eşto ci, ma zaten rewna waştêne. Ya. Sima hona temel esto ci? E, teze eşto ci. Dewa ma zaf sixletê bîye, nika şî Îstanbul, şî Îzmîr, her ca daxil bî, feqet aman benê zaf, dewe bena pir, dewe şênlamiş bena, bena rind, ce meyve kî ma teze başlamış kerdo, temel eşto ci înşallah. Temel esto ci. E, Heq bi xêr kero înşallah kî sima defina yine vênenê. Ez kî hên van, îyê ke tede emeg werdo, xêr kerdo, xêrê yîne olî dîwan de qewul vo, cemevî kî xêrlî vo hemû, ya, hemû dewizû rê. Qewul vo. Çima ser, serî ser. Apo, ti qesa xo ya peyêne bike, ora dima tenê kî di çekû kî ez qesey ken nîyadoxê xo de, sima ra xatir wazen. Wastena to çik a vaze, keşê kî selam rusnena birusne. Waştena mi nawa ke însanê ma teber ra zêdo qerebelix o, Alman de kî esto, Îstanbul de kî esto, Îzmît de kî esto. Esto, zaf, her ca. Kulîne rê selamê mi esto. Sare û çimûnê ma ser. Lew nan çimanê kulîne rê. Her kes rê selam vanan. Ha, Îstanbul de domanê ma estê. Lew nan çimanê na kulîne. Îsmet, Yunus, Cevdet, Remzî, Fewzî, estê. Kulîne rê selamê mi esto. Apo Wişe, ez kî selamunê to cên, ken sarê xo ser ben. Ser û çimê to wes bê, teşekur ke, Heq razî bo, sima çimanê ma ser amê. Moa mi, ala ti kî qesa xo ya peyêne bike. Nika mi apê xo ra pers kerd, vake ke, nîyajnîya mi dest rajî ya, a to rê rind a jê namê xo, vake ke rind a, ti kî dest rajî ya. Rind a, ma zû mi derbaz kero, geçim kero, sonîya ma. Sonîya ma, ewro kî dayê de dat çi rindê mi bê. Sonîya sima xêrê bo. Heq razî bo. Ti kî vaze se vana, ho rê Çîdemê şêro. Çîdemê şoro, çênedê mi oxir bo, oxirê da açiq bo, lew nan çimanê domananê xo hurdî hurdî kulîne pîya ra, vistewranê xo kulîne pîya ra, silamê xo kulîne rê rusne, mordemê ma kot ke estê, zaf zaf silamê ma ci rê esto. Sare û çimû ser. Weşîye na wazenî. Hala hala, înşallah ke weşîye de manenê. Wa mi ti kî vaze. Ez kî kulîne pîya silam ke vistewranê xo. Ya. Eqrebanê xo kulîne. Lew nan dest ra pîla, qica lew nan çima ra, oxirê sima açiq bo, îşê sima raşt bîyaro. Heq, Heq dua ve sima nêkero. Ez onca sima rê vajî, cemevî sima rê xêrlî bo. Cemevî ma bî temam, wazenîme ti bê. Rindek bivênê. O çax roca ke êna kî bazar de bê. Bazar de bêrî. Ha, nika rozê kî birnena, ez sêr ke roza bazar bîye. Werte hetî de me. Ya, ya da ma delalî ya. Heya, hetê Xinis derîme, Taşbudak derîme, apê mi Wişê sima rê qesey kerd, vake ke Taşbudak de ma cemevîyê xo virazeme, îyê ke tever der ê, îyê ke dugelû der ê, îyê ke vengê ma heşînê pê, bername ma de nîyadanê, sima yamû yamû dest de, poşt de na cemevî bivirajîyo, Heq ci rê ve xêr kero. Amîn. De xatir ve sima, bimanê weşîye de. Heqa xo helal kerê. Ez kevokum lê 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 lê, leylim lê yar, leylim lê yar, lê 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 lê. Eyvah, ewro zaf kapalı yo yaw. Amojî. Qewete bo. Xêr ama. Xêr mîyan de me. Destê xo bide me, destê xo. Sağ ol, teşekkür ken. Çitor a, rind a? Rind a, derbaz kenîme, Heq razî bo. Şima sen, durumê şima sen o? Heq to rek razî bo. Keyf hal. Ma kî rind îme, na saet îdare keme. Şima raşt bîyaro, Heq oxirê şima açik kero. Heq razî bo. Sağ ol, teşekkür ken. Ti se kena îta, nîya nê dar çik? Dara ben yemek ken hazir. He, dara kena hurdî, bena yemek ken hazir. Erzena adir, hînî yo? Ya. Yemek çi kena hazir? Hindî pozenîme, pilav pozenîme. Hindî pojena, pilav pojena. Ya, çi bibi nesîb ay pozenîme. Rind pojena? Ya, ya. Heq to ra razî bo. Peki ma vajîm na hindî kam rê pojena? He, meymana rê pozenîme. Meyman kam ê? He? Hala namê meymana ma rê vajîne, meyman. Vajîme. Vajî, vajî qey. Namê şima kamcî kanal de amê? Kanal 6. Kanal 6 de amê. Çîdemê te, ayê ekîbê ma, ekîbê dayê, ya. Bernameyê ma, ma vajîme ekîbê meyman, hînî yo? Ya, şima pîya. Ma rê hindîyê sare birnê. Hindî sare birnê. Nika ma ewro hindîya xo weme, hînî yo? Ya. Heq to ra razî bo, Heq şerefê to var kero. Ma nêwaşt ama ti Nê, nê, zor bi zor nêbena, sare birnê. Ya. Hala ma to nas bikerîme, ti kam a, namê xo ma rê vaje. Namê mi Qîmet a. Qîmet e. Ya, veyva çê Ap Mehdîn ya. Çima ser, sarê ser. Hanima Baqî ya. Ti na dewe ra wa? Nê, na dewe ra nîya. Kot ra ama îta? Ez Gomê Cez ra, Neca ra, Altınpınar. Altınpınar. Evet. Bağlî kotî yo? Bağlî Xinis yo, a hetê. Bağlî Xinis yo. Ya. Yanî îta ra ma vajîme nêzdî yo, nîyo? Nêzdî yo, ya, ya, nêzdî yo. Çand serr o ama îta? Valla 37, 38 oluyor, 40 oluyor ama. Ma vajîme 40 serr o ti na dewe der a. Hînî yo, merdî kerdo ama na dewe. Ya. Cîranê na dewe ra memnun a? Hînî mereme, anîya leme de vinde ha. Nê, nê, nêreme, nêreme. Ha, anîya vinde ha. Cîranê na dewe ra memnun a? Zaf memnun a ez wele. Heq to ra kî razî bo. Sağ ol, teşekkür ederim. Şima derbaz kenê, îdarî kenê. Ya, zaf rind a, ya. He? Ya, ma zaf. Hala ma tayê gencîna xo ser qesî bike. Gencîna xo. Veyvê to se viraşt, ti se ardê îta? Ebe ostore arda îta, ma vajîme, ostor ser arda îta? Ya, bi ostor ser arda îta. He, qesî bike. Bi görücü usulüyle evlenmiş yani. He, amay to dî, hînî yo? Ya, vistewrê ma ama ez dîya. Vistewrê to ama. Ya, ama waşt. To begem kerda, hînî yo? Ya. He? Ya, vistewrê min û eşê xo ma qe jûbîn nêdîbî. Qe jûbîn nêdî? Nê, ma qe jûbîn nêdî. Vistewrê mi begem kerd, mi kî qebul kerd, pîyê mi îna kulîna vaya, ma kî qebul kerd. Heq dîna ra razî bo, ama şima 40 serr o jûbîn, pir kî memnun a. Jûbîn ra memnun a, hînî yo? Ya, zaf memnun a. Nika na zaman degîş bîyo. Ya. Tay zamanê na ewk de ma vajîme veyve kenê, 3 serr, 4 serr derbaz nêkenê, jûbîn ra visinê. Ama miletê verê coy, ma vajîme şarê ma yê verê coy, bîyo 60 serre, 70 serre kî jûbîn ra nêbenê. Nê, nê, asla, asla. Jûbîn de rind derbaz kenê. He? Ya, ya, zaf derbaz kenî. Zaf rind derbaz kenî. Çima ser, çima ser. Tever ra nasê to, cîranê to, ma vajîme. Vistewrê mi kulî Alman der ê. Kes esto? Doman kî Alman der ê. Domanê vistewrê mi kulî kî Alman der ê. Dîna ra çî vana, îta ra vajê. Kulîna zaf zaf selam ken. Pîla lewnan desta ra, qicek lewnan çima ra. Êltîyanê xo îna kî kulîna selam ken. Jû pîla ê bîn mi ra qicê. Lewnan çimanê dîna ra, pîl kî lewnan desta ra. Selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser. Di tenî kî layikê Alman der ê. Heya. Îna kî zaf zaf selam ken. Çima ser. Lewnan çimanê dîna ra. Çima ser. Nika ma kamera qapend kerîme. Şorîme hîndîya xo burîme. Hînî yo? Ya, ya. Beno. Destê xo bihejne ma şîme. Tamam. De hadi ma şîme. Erzurum derîme, Xinis derîme, dewunê Xinis derîme, fetelîme, kam ke rastê ma ame, mîkrofonê xo keme ra derg, yîne de qesey keme, nîyadere, nîyajnîya mi yena, wa mi lee der a, ala şêrîme, biyere, biyere, kerem kerê, kerem kerê, kerem kerê sima. Ma ve xêr dî. Xêr ama, xêr mendîme. Sare û çimê sima wes vo. Anîya vinde. Se kena, wes a? Rind a, weş a, Heq razî bo, to sena? Ez kî rind o, Heq razî bo. Ti ke rind a, ma kî rind îme. Ti rind ve ke ma kî rind vîme. Heq razî bo. Namê xo vaze, xo nas kerdene de. Namê mi Zeynep. Zeynep a? Sare û çimunê mi ser. Çi nameyo de wes o. Ez na namî ra zof has ken. Heq vo ke, Heq vo, Xizir vo. Na namî ra zof has ken. Jê to rindeka namê to. Çand serrî ya Zeynep? 33 wa. 33. 33 wa. Şima amay dewe, ma xeber guret, zaf weş ma şê. Ya. Ma jî va şime tay ser kîme, qat kîme, pekî ma jî vecînme dîna de. Xeber ma şima bîye zaf rind bî. Ti xeberê gurete ya? Ya, ya. To rê se va? Vake kam amo, kam ama? Wile cîrana filan qes ke. Ya. Va sone ra bê. Ya, sone 3 de ma amê. Ya. Mi jî va şorî îna bivênî. Ti xêr ama. Payno ra sare û çimunê ma ser. Şima çi xêr ama. Ma to ya ez vajî. Ya, ya, na ma min a. Ma to de qesey bikerî, ora dima tenê kî eke misade dana durumê to ser o qesey ken. Beno Zeynep? Ya. Misade dana? Ya, ya. Heq razî bo. Moa mi, ma ve xêr dî. Xêr bi silamet, sima ser, xêr amê. Xêr bivênê sima, wes a, se kena? Derbaz keyme, rindîme, sima se kenê kê? Heq razî bo. Çefê ma, halê ma rind o. TRT 6 xêr amê, çimanê ma ser amê. Ma zaf sima bekle kerdêne, ma vatêne sima çi waxt ênê. Na çimê ma gina jubîna sikir, ma jubîn dî. Ma zaf memnun bîme. Sikir kî sima amayî. Ya. Ti kî namê xo vaze. Namê mi Ezîza, Ezîza. Ezîza wa. Ezîza wa. Ezîza, sare û çimunê mi ser. Ser çimê to wes bê, teşekkür ken. Heq razî bo. Zeynep, çêneka tu ya. Ya, çêneka mi. Son domanê to estê da? Ne, domanê mi son da, sonê xo ana wa. Zeynep a. Zeynep a, ya. Ya. Nika Zeynep'e de ez duruma ez ser o tenê qesey bikî. Zeynep, çinay rê nîya sandalî der a, hên vajî to rê. Ay, ke ame uza de vinete. Bira tenê vindere uza de. Vaze Zeynep am. Verî ez rada şêne, verî weş bîya. Ya. Hata çand serî ti weş bîya Zeynep? Heta 16 serî falan weş bîya. Şîya heta no lîse bir. Yavaş yavaş mi qal ke rahatsızlığa başlamış bî. Eski mezhep ra artık ayrılmak zorunda menda. Ti mektebê xo ca verda? Ya. Ya. Mekteb ra vecîya, nika çê der a. Nika kî çê der a, ya. Se kena, rozunê xo çitur vîyarnena ra? Hunde rocê min aslında. To destê to esto, çîyê nîya virazena, yanî pê xezelîna se kena? Hunde min verî viraşte de. Verî min datê falan viraşte de, nika nêvirazen. Nika xo televîzyon seyr ken. Televîzyon seyr kena, rind kena, rind kena. Yanî axê heval meval min estê. Ya. E, bana riba cêren nêşon. Ya. Cam sıkmış û cêrna xê. Heq se vajî. Yanî to de ordim bikero. Ya, ya. Heq bêro comerdîye, hên vajî. Ez êndî Zeyneba xo ra xatirê xo wazen. Eke vatena to esta, nîya de kameraya kerdî ya, vaze. Vatena min herkes rê selam van. Sare û çimunê ma ser. Bütün akraba ra van. Hevalê mi falan kam nas esto çin o. Ekîba şima rê zaf teşekkür ken. Program ez kî. Her damî ser keme ke zaf weş ma şono. Ma bekle ke ma vate da zaf têne dewe. Ma ameyme. Bekle ke axira ma şima. Sare û çimê to wes bo, Heq razî bo. Ez kî ekîba xo vero kî, kameramanê xo vero, yapımcıya xo vero, Soner vero, îyê ke teknîk ekîplerî yîne vero, ez kî van sima weş ve, Heq razî bo, Heq to de bo. Moa mi, ti kî qesa xo ya peyêne bike, ho rê endî pede pede şêrîne. To sima da vacî çi, sima xêr amê, çimanê mi ser amê. Heq razî bo, Heq razî bo. To ra kî vacî, anê domanê ma nîya rahatsız ê. Benê 13, 14, 15 serre wes ê, kulnê. Yanî kulnê wendo, unîversîte. Heqî ra amo. Ya, kulnê wendo, birden bire îna benê rahatsız. Nîskînê qoranê xo de ray ra şorê. To ra razî bonê, Heq razî bo. De bimanê weşîye de, xatir ve sima moa mi. Çimanê mi ser. Sare û çimê to wes bo. Qaytê xo ke. Ti kî, ti kî. Qaytê xo ke, çimanê mi ser. Zeynep am. Xatir ve to. Xatir ve to. Mi ser emşo bîyê zelal emşo aşmê, asmên ra. Abla, ti îta se kena? Ez? He, ti îta se kena? Na kam a, na xanime kam a? Na Çîdem a. Na Çîdem a? Evet. Ma Çîdemê ma zan ke Çîdemê sare de akerdî yo. Ma xafet ke da mi de ama ma xafet. He, qeydî de şima nîyanên o? Qeydî de ama. Yanî, nîyade, nîyade, nîyade vana çi Îstanbul de açık mı? Eme îta kapalı bem. Evet. Gorî îta yanî. Yanî gorî îtayî, yöresel îtayî. Örf adet îtayî nîyanên o. Ma to nas bikerîm hala. Ma namê mi. Heq ci ra razî bo. Ez verî şima rê. Ya tu zaten ki cayê ra nêvejîna ke şona kotî, her kes milet ra çî wazena. Xatirê xo baz. Ez keş ra kî qe çîyê nêwazen, Heq razî bo. Eve wastena xo mi rê arda. Sağ ol, teşekkür ken. Heq to ave dest pawnê to nêkero. Sağ ol, eve vaje, eve zerrîya xo arda. Sağ ol, evet. Sima qesey bikerê. De hadi, de hadi, de hadi, de hadi, de hadi, zaten cayê ra nêvejîna. Şima jî. Goşê, goşê ma berdin na cinike ya. Wille ya. Nê, nê. Fekê xo çe, zonê xo di deqe qapan nêbenê ya. Zaf rind a Çîdemê. O haybiro enên kena ke. Wele goşê ma tay fireqet ya. Çiğdemî zaf rind a. Gerçekten zaf hes kenîme Çiğdemî to de jî. Tay dedikodu day bikerîme. Nê, nê, ma nêkerîme daha. Ti mi ra zaf hes kenî ya ki ay ra hes kenî? Hurduma jî aynı, lê mi de aynısınız, he. Aynı. Çima sere şeref to. Ma xo rê yarenî keme, xo rê laf keme. Ew kî jî kamera karşısında, tabii ew kî jî rind a. Ebi zonê ma, ebi zonê ma. Qayt uca meke, qayt meke. Ma mabênê xo de qesey bikerîme. Nika virnî şima rê vacî xêr ame. Xêr mîyan de bê. Se kenê? Werte xêr de bê. Rind derê. Wele na saete rind me, şima vîneme, dahîna benîme rind. Ma jî şima vîneme, daha rind benîme. Weşîya şima, rindîya şima wazenîme. Rind me, Heq razî bo. Seba şima rê nîya cêreme, welat ra, suka ra, dewa ra. Ma jî zaf wazenîme şima kî şikir ke ameyî îta, daha memnun bîme, daha rind. Heq razî bo, Heq razî bo. Amnena şima, şima ya îta ma memnun kerd, daha sevinmiş bîme. Ma to nas bikerîme. Ez namê mi Hulya. Hulya. Düzgün. Hulya Düzgün. Hülya Düzgün. Çima ser, sarı ser. Namê xo peynîk va, Hülya Düzgün. Düzgün, evet. Soy ismî mi Düzgün o, namê mi Hülya wa. He, vajî. Ez çêna na dewa, veyva na dewa. Çê pîyê ma Taxa Corîn der o, namê birayê mi Mistefa o. Çima ser, sarı ser. Di birayê mi estê, jû wa mi esta. Jû Alman der o birayê mi, jû wa mi jî Îstenbol der o. Jûmîna xeberî cênî? Cênîme, bayram de ma görüşmüş. Tim tim görüşmüş benî, nîyo? Ya, telefon, internet, he? İnternet. Wertê tu internet senîn o? Hala vajî. Nê, nê, ma internet de çin o. Qe Hotmail, Messenger, ma vajîme Facebook. Qe nukuna ci? Nê, nê, ma îta çin o ki ma bikimî ci. Ma doman tu çin ê? Domanê mi di tenê estê. Çima ser. Di lajî. Heq to rê verdo, çand serî? Pîlê min 24 serî ya. Qickekê min 22 serî ya. Erzurum de üniversite okumuş bena. Ma ê ki ameyê çê, înternetê dina çin o, îna qe internet dewk nêkenê? Ma hona îta dew de bağlamış nêkerdo. Ha, dew de çin o. Dew de çin o. Ti ki şîya Îstanbul, Îstanbul dewk nêkenê? Esto. He, Îstanbul de esto. Tabii gencê nikay tabii ki internet esto. Ti qe nêkewta internet ha? Nê, ez nêkewta. Hata na dem. Ya Îstanbul de bîyo da îta nê. He, ti zana nika internet pîya bo, yanî merdim vajîme hetê dinya, yanî kot bibo, ano verê çimanê to. Doğru. Ebe weşîye rindî nîya, ebe pakî aseno yanî. Doğru. Her çî ti vînena, her çî. Dem zaf bîyo degîş yanî. Tabii, dem zamanê telefon çinî bî, merdim jûmîn ra xeberê nêguretêne. Nika kî çê xo de nişena ro, Almanya de qesî kena. Her çî vînena. Almanya de vistewrê mi estê kulî. Zaten şima Eltîya mi de roportaj kerd, qesî kerd. Hawtenê vistewrê mi estê, kulînê silavê xo van, lewnan destîna rê, qijikay ra domananê vistewranê xo rê silavê xo van. Çima ser, sarı ser. Ondan sonra birayê mi esto, lewnanê desta, kulî akraba rê silav van, pîlanê de. Başka vatena to est? Başka çi nêvazan, başka, tabii ki ma wazenîme ki dewa ma rê îmkan bibê, rayê bibê, okulî bibê. Domanî, yanî ma, dewlet vengê ma, vengê ma biheşno îta ra. Dewlet vengê ma biheşno. Ma wazenîme ki cem evî ma de yardım bulunmuş bo, katkı bulunmuş bo. Bütün Almanya'dakiler, bütün İstanbul'dakiler, herkes katkıda bulunsun. Îta ra çağrıyê xo kenîme. Yanî îta de çağrıyê xo bikerê. Yanî yardımê xo bikerê. Tabii ki katkıda bulunmuş bê. Cem evî ma virazê. Çima ser. Ondan daha mutlu benîme. Ma kî îndî xatirê xo wazenîme. Sima jî teşekkür kenîme. De bimanê weşîye de, xatir be to. Teşekkür kenîme. Çok sağ ol. Hadi xatir be to. Hes kerdiş zana, mi to ra nîyada kewta nêhana. Erzurum çarşı pazar. Leylim aman aman, Leylim aman aman. Apo, Leylim aman aman, sarı gelin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Mi rê vake ke çêna mi ti wes ven, onde bes o. Kederê bi to nêdo. Kederê sima kî medo. Kederê bi to nêdo. Xêr ama, çima ser ama. Sare û çimê sima wes vo. Se kena anam, rind a? Wila anya derbaz kenîme, roz derbaz kenê, sonê. Canê sima wes bo. Canê sima kî wes vo. Namê xo mi rê vaze. Namê mi Mexbula. Mexbula. Sare û çima ser, apê xo kî nas bikerîne. O kaleke to de nêmano hên. Apo, se kena? Namê mi Alî. Alî yo. Sare û çimunê mi ser. Anîya sawqa xo tenê, anîya vindero ke, anîya. Roşta mi hemen rîyê to ra do. Ha, hên vajî. Yajnê, yajnê. Vinde. Gune ez her keş ra nîya, şîne ke kotî ci ra pers bikerî. Yanî wastena mi hên ya, nîyadoxê ma kî zonenê. Jêde ti apê mi ra hes kena ya kî o to ra hes keno? Ez kî ci ra hes keno, o kî mi ra hes keno. A nîya. Zaf. Zaf. Zaf ci ra hes keno, o kî mi ra hes keno. Apo, se va? Eya, eya, hen ya. Raşt vana? Eya, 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 raşt a. Raşt. Sata virêne mi rê vake ke cigera mi, ez aye ra dayîna jêde hes ken. Hên nîyo? Ez zaf ci ra hes ken. Aha. Vana ke ez ci ra zaf hes ken. Ma jûbîn hes kenîme, qîmetê jûbîn zanîme. Heq sima ma yaşlî me. Doman kî ma ra hes kenê. Doman kî hes kenê. Ma doman kot der ê? Doman rê bo. Doman Îstanbul der ê kî, ta rê kî. Çi rind. Çi rind, çi rind. Îstanbul der ê, Îstanbul. Heq saxlemîş kero. Ma ci ra zaf hes kenîme. Hala hala, hala hala, Heq sima de vo kî, hên vajîme. Nika ma ho rê nîya fetelîme. Seva zonê xo fetelîme, seva miletê xo, seva qomê xo fetelîme. Mîkrofon, kamera derg, ala, zerrê sima ra ke çi ame, sima qesey kenê. Heq şima ra razî bo. Heq razî bo. Şima uca ra ame, yanî ta teşekkür kenîme. Sima kî weş ve. Çîdeme endî xatirê xo sima ra wazena. Eke vatena sima esta, çîyê ke aqilê sima de mendo vazerê. Wele aqilê ma de çin o, weş ya, war ya. Kederê de ma çin a. Selamet ya. Heq ardo hurê ke çin a, nîyajnîya. Kederê şima nêdo. Heq razî bo. De haydi. Xatir be sima. Bimanê rindîye de, bimanê weşîye de, apê mino delalî. Xatir be sima. Heq razî bo. Aha. Kutikê ma kî ame. Ha, ha. Bîyo seqat. Qorşikî yo, se bîyo, ti ferq kena. Gunekî, gunekî. De haydi. Xatir be sima. Bimanê weşîye de. Hesretê to gula mi canê mi werdo, heşo aqilê serê mi vineto. Hesretê to gula mi canê mi werdo, heşo aqilê serê mi vineto. Ti halê mi nêzana, derd ez gureto. Ax gulam, gulam, waştîyam gulam. Ti halê mi nêzana, derd ez gureto. Ax gulam, gulam. Pîrkê. Ma bi xêr dî. Xêr, selamet. Ti se kena tenya? Çina ro? Keme ro. Ti qey nîya teyna nişta ro? E, tenya. Kesê to çin o? Nê. Wele kesê mi bibo kî ley mi ra, kesê mi çin o. Wey, Heqa jû mekero. Heq o. Nika esto lê to de, kam esto? Ha? Çêna to, lajê to, veyve to. Çêna mi şî, şî. Şî kotî? Xo şî mêrde. Şî mêrde, çênê to, ma lajê to? Lajê mi şî xo qurbet. Şî qurbet. He, fetelînê. He? Xo fetelînê çê cîran uşkara. Kotrê qurbetê de? Estenbol. Estenbol de? Ya no Îstanbul do kamax. He, kamax, he. Pêro şarê ma, miletê ma, qomê ma pêro şîyo uca bîyo top. Heya. Hînî yo? Hele heya, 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 qal beke. No Îstanbul do kamax. Kulî uşkara. Kulî uca rê, hînî yo? He, ke uşkara. Ti kî şî ama uca? Ez defî şî ame, du defî şî ame. Rindek o ama, hînî yo, rindek o Îstanbul. He? Girs o. Însan tede beno vîndî, hînî yo? He, wele henî rind o, kara henî rind o. Zê dewe nîyo, hînî yo? Dewe qijkek a, to vejîyê kamcî kemerî ser, kamcî ko ser. Estenbol, navê te Estenbol, to zanî ke Estenbol o. Ez vajî verê xo esto, peynîya xo çin a. Hînî yo? Însan tede beno vîndî. Pîrkê, namê to bi xêr. Navê mi Rindê. Rindê. He. Seke rindek a. He. Hala ma rê tay qesî bike, ti kam a, ti hata na serê xo. Ez kurmanc a, ez kurmanc a. Ha, ti kurmanc a? Çiman û sarê ma ser. Heq, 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 nêkero. Însan, însan, însan bo ma vame. Hînî yo? Heya, heya. Ferqê çin a. Nê, nê, ez kurmanc nîya. Nafa kî vana ez kurmanc nîya. Ê ma kurmancî kî şarê ma yê. Ê kî însanê ma yê. Heya. Eynî yo? Wele kurmanc esto, însanê ma rindek a. Heya, çimanê ma ser. Heya. Pîrkî? He? Ti çi wext zewejîya? Çi wext şîya mêrde? De, de, nêzan, nêna vîra mi, mi nanê ki mi zêrî werdo, nêna vîra mi. Xo vîra kerdo, eynî yo? He. He. Ti xo rê nîya nişta ro? He. Nergana ser? He. Cîran mîranî ên lê to? He, cîranê ma pers kenê. Cîrana ra memnun a, ay vajî ma rê. He, cîranê xo kulîna memnun a. Heq cîranê mi kulîna razî bo. Heq kî jê weş o, o jî weş bo. Heq razî bo. Heq to ra kî razî bo. Cîranî, gelê cîranî, gelê dewija, biheşnî qatî. He, wele cîranê xo. Pîrka min a rindê şima ra pêrune kulîne ra. Wala razî ya. He, wala ca. Şima kî ay ra razî bê. Ez îndî şon. Destê xo bide mi. Destê xo bide mi. To rê oxir bo. Çimanê mi ser. Bimane weşîye de, Heq emro xêrin bido to. Vat Heq tene ke mi rê dest a. Henî vat, henî vat. Heq emro derg bido to. Desto, desto. Hadi xatir. Oxir bo, Heq to rê razî bo. Heq to ra kî razî bo. Nika birayê mi leyê mi der o, waa mi leyê mi der a, çêneka rindeke leyê mi der a, ala yîne nas bikerîme, durumê yîne pers bikerîme. Ez Kemal a. Ti Kemal a? Sare û çima ser. Sima ame, xêr ama. Xêr bivêne sima kî. Înşallah ke ma xêr ameyîme, sima kî xêr vînenê. Bira Kemal, çi îs keno? Ha, çi, somi mal, mal payîzî. Ya. Ha. Zimistan êno, vare varena. Zimistan o, ya, pede pede vore vorena. Vare varena. Ya. Çêver ra nîya kuna zere. Ya. Çêver ra kuna zere, mal verdame ra, mal keme zere. Ya. Na çêna tu ya ez vajî, a kî cinika tu ya. Tena aye de qesey bikerîne. Sağ ol abla. Nas kerdene de waa mi. Namê mi Songül a. Ez kî hetê Xiniş ra anê, Kitancîye ra anê. Çi rind. Ya. Hetê Xiniş ra, Kitancîye ra. Ya. Veyvika ama îta, zewicîya. Ya. Çi rind, çi rind. Na kî çêneka tu ya. Ya, na kî çêneka min a, sima kî ame xêr ama, çimanê ma ser amê. Sare û çimê sima wes bo. Nika tenê kî aye de qesey bikerîne. Ma ve xêr de. Namê xo Aynur a? Aynur. Aynur se kena? Aynur çay bervena? Qisik. Aynur, meberve. Tamam. Tamam. Tamam, bak. Aynure ma de qesey nêkena. Aynure bervena. Ya. A ça hên kena wa? Ma milet ken tersena xerîb kenê. Zoyna tu dinlemiş kena, televîzyon her dinlemiş kena. Her roz ya da televîzyon mi vînena ya. Yeno vana Çiğdem abla mi rîya ke ez dinlemiş kena, kena tek tersena işte. Tersena, zanê da. Meberve, qedayê to bijêrne. Aynur, meberve, ayvo. Tamam. Aynur, Aynur, meberve, meberve. Se kenê dewe de, rozê sima çutir vêrenê ra, çutir derbaz beno? Xora nî işte, zerre de, domano de, mal de uğraşmış bî, ma ser sandeno, rind o. Birayê mi to rê rind o? Çok sağ ol, rind o ya, nas, ya rind o. Mi ewro program de çîyê pers nêkerd. Gune ez tima tim programê ho de, reportajê ho de, na qesa ho, na persa ho pers ken, van ke sima çutir zerrna ve jüvîn ra. Bira Kemal, sifte bira Kemal vazo. Ti çutir zerrna ve waa mi ra? Ha, şan fetelîyanî. Ti fetelîya? Ha, payîz bî. Ha, payîz bî. Ya. Vaze. Şan Kitancî ma dost kerd, gureta. Dost kerdî, kot dost kerdî ti ve Heq kena? Dewe de, Kitancî. Dewe de, Kitancîye de ti dost kerdî. Ora dima kî ti şîya waa mi Songule wast arde ya. Ha, remna arde. Aha, remna. Nêrê ti çayê rema waye? Ma işte. Ti kî zerrna pa? Ya. Vake yîla yîla Kemal bê ma şêrme ya. De Heq sima cêra nêkero. Amîn. Ho rê pede pede ez xatirê xo sima ra biwajî. Çimo ser. Sima de rind nîyadêrê. Çimo ser. Bira Kemal. Çimo ser. Xo de rind nîyadê bira. Nê, nê, hasa, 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 ti birayê min a. Najnî, hala ma rey şorîme, şopê şorîme hala. Hala nîya wertê dew ra şorîme, na dewa şima nîya boncîme, na dewa şima rindeke. Meymanê mi bê, çimanê mi ser, serê mi ser amê. Heq razî bo, ser çimê to weş bê. Hala ma to nas bikerîm, ti kam a? Ez Çêna pî, nam pîyê mi Riza Efendî yo. Riza Efendî. Eya, na dew ra. Çima ser, sarî ser. Namê to? Namê mi Xemsîya. Xemsîya. Eya. Çi namê de weş? Çi namê rindek? Wele îndî rindek wîna no pa. Kam no pa? Pîyê mi ma mi no pa. Heq şerefê na var kero. Pîyê ma mi sî rama Heqî. Heq rama xo şa kero, rama Heq şoro astanê dîna. Hala nîya onca ma giran giran şîme, het ra kî qesî bikerîme. Kot rê domanî? Doman, lakê ma pîl Îstenbol der o, domanê de cênika de lewnan çimanê de ra, veyva mi lewnan çiman de ra, le çimanê domana ra. Ama tu heman ver kerd selama. Hala ma rê tayê qesî bike, hala vazîyetê xo rê, durumê xo rê, hala ma rê tayê qesî bike. Ti îta se kena, dewe de rojê tu se derbaz benê, çi kar kena? Durum ma heywan de çalışmış benîme. He. Ma dawar o, mal dawar cîn kena, hînî yo? Mal çin o, mal dawar. Mal çin o, dawar esto? Dawar esto, ma çiqa esto? Sonme ware, wele 20-30 ser dawarê ma esto. Bereket bo, Heq zêde kero. Boxî estê, mangî estê. Birayê xo rê vacî ma sonme ware, te xebetîme, ênme, sonme. He. Wele ez a layik o, pîyê de o çê de. Ha, layikê to kî esto, lê to der o? Xorto, nêzewicîyo ona. Nêzewicîyo. E, ma to vana kesê mi çin o? Kesê mi, ma ez teyna ra layik la camêrdo mi rê se. Ti vana yanê veyva mi çin a. Ti wazena ke layik bizewicîyo. Veyva, di veyvê mi estê. Nê, nê, yanê veyvê bêro lê to, to rê alkarî bikero, ardim bikero, piştî bido to. Zaf wazen bêro. Hînî yo? Ya, wele zaf wazen. E, ma venga lajo xo de bêro îta. Ma dê de qesî bikerîme, ê bidîme naskerdene. Xo rê jû çêneke bivîno. Ma dê rê jû çêneke bivînîme, biyarîme to rê jû veyvê biyarîme. Ya, wele ez qayîl a ti mi rê. Wele. Ma biyarîme. Goşkar baba ez qayîl a. Kotî ra biyarîme, ay vajî. Ama ti pê qayîl bîya. Ti va Goşkar Baba, mi qidayê to biguretêne. Goşkar Baba var to der o, zana hînî yo? Ya, wey, wey, wey. Ne demek qidayê to cî. Ne, ne qidayê. Bê ma hete ra şîme. Axayê to çi îş keno? Axayê mi zî wele çê der o, ortê îş der o. Çê der o. Ya. He. Pala xebetnenê amnanî. Pala xebetnenê. Patos erzenê ci. Vaş çînenê, hînî yo? Vaş çînenê, çê wara. Ê qedinenê ma hona wara. Emser durumê vaş senîn bî, rind bî? Wele emser çin bî. Çin bî? Ma kulê herîno. Qurlixîye bî, hînî yo emser? Herîna. Zaf qurlixîye bî ma herîna. Canê, canê şima weş bo. Canê şima weş bo. Tersê ma giran o, mecbur, mecbur ma. Nika ma, wextê ma bî temam. Ez wazen vatena to ya peynîye ma rê vajê. Çi vana ma rê? Pênê, sima çimanê mi ser amê, serê ma ser amê, sikir ke ma zî wînî dîyo. Ma her roj sima seyr kenme. Ma zaf sima ra hes kenme. Sima ser. Birayê xo ra vacî. Heq şerefê şima var kero. Nafa zî ver biçer qurbê canê xo hîno. Heya. Selam xo vajê. Eya, birayê mi kulî qurbet de sina ê pîla lewnan dest ra, ê qizayî lewnan çima ra. Layikê ma Alman der o, lewnan çiman der o, lewnan çiman cênika der a, tornê xo ra zaf, zaf silamê mi ci rê esto. Amka mi uca ra. Her çî eqrebê pîla. Lewnan dest rê qicay silam mi ci rê esto. Ê çima ser. Zerrê xo keret. De destê xo bide mi. Destê xo bide mi. Qaytê xo be. Biman weşîye de. Heq to de bo, Xizir şima de wayîr bo. Göster cemalini, eyleme pünhan. Xidirnê hala rê vano pênîya dewranî keno. Nîna, nîna, nîna. Heqê gerdenê û malê mi, malo malo. Lê, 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 oy delala mi. Oy dağlar, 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 başı dumanlı dağlar. Nêdo xo may delal, ewro kî ma ebe rindîye, ebe weşîye, ebe haştîye bernameyê xo xelesna, amayme resmê peynîya bernameyê xo. Ewro kî onca zonê xo, qomê xo, şarê xo ard çewunê şima de da meymantîne. Rojê bîne onca yeme, ewro şome. Şima hatan o waxt bimanê weşîye de. Sonerê ma, xatirê to xo tu waste. Ez kî biwajî, se vana? Tabii ki, tabii ki biwajî. Biwajî, ya. Nêdoxê ma delal, raştî kî ewro kî destê vara ma honde ame, ma ra honde vîye. Înşallah ke sima weşîye de manenê, bernameyo bîn de, meymanênîya bîn de ma onca yeme, onca sima rê beme meyman, hata o waxt sima bavokê Heqî yê. Xatir ve sima. Xatir ve sima.